O khumni bagwi se ang kobor kobor ma chao. Hello guys, sana lamsogo joto ani vlog nai tongnairokno, hwnkhe tini ani vlog wngkha to khumni simi chwng suru khaisinai, hwnkhe chini nokni khum phunuknai norokno. Khum belai bubar tormani haikhe se kalai thangma siro kwchwk kwchaliya bubar torbai mani nadi. O khumbo bwswk motomo, nobo khe yong swng tong siro daliya. Eko barbai sukha tabukle bini flower torma se lilium ni torna hinwi tor sukha thas khe kiyok bai sukha mole bapre. Ko chini khum ta kaisa obo khe baini bata hinwi tongmani bubar se barwi tong siro. Tabuk hwnkhe eko orchids hwnkhe bwkhwrwi se wngwi tongkha, taklai khum tamjani aswk kaham kwrwi, hikai kisa tong aswk taklai khum kaham kwrwi chini ro. Jotono sori hamya mang bwla hwnkhe. Eko oro bubar barnai abo siko taklai chini ro khum kaham se kwrwi tamjano. Sori hamya mang bwla khe phano nogo khum care khaima laiya. Hwnkhe ani vlog hwnkhe odek modek chwngnai ang sori hamya bagwi kunu phano vlog khaimaya hwnkhe tabuk hwnkhe sarikni poha bai tei dudh chanani hinwi nwngnani hinwi ama riphaikha. Eka tabuk se tiffin khalai rwi paibai tongra thung. 7:30 rogo, 7ta rogo boksano. Hinkhe tabuk je horni simi ang makhano thwi maliya phung aikha hinkhe no ang hospital o ma thangkha. Yango hwnkha khe ani dol Laxmi, hinkhe bono bini bo tuition tongo student rokno phwrwngnani, hinkhe tabuk bono IGM hospital o twi haikhe ta ang bai. Hinkhe o din ni simi hinkha khe ang bwswk sori hamya bari thangkha yak rok kohoi wngwi, hinkhe ani dol bo thangwi ma paikha. Bini bo tuition rok phwrwngnani hinkhe ba student rok kwbangma tongo hinkhe ba, hinkhe o jaga o ang ko extra rok ma khaijakha, hinkhe tai ani o jaga o je doctor samani ang belai kheno o jaga ani mokol muktwi tai emotional wngsukha, tamo khe operation ma khainai tai doctor bo sao ano operation rok ma khaijaknai hinwi, hinkhe o din ni simi hinkhe ang kunu phano siliya, kunu phano siliya. Bwtwi khe nogo sokphaikha, bwtwi khe ang hospital o tongkha, ang kunu phano buchiliya, hinkhe o din ni simi hinkhe ani wansukno vlog stop wngkha o din ni simi. 2000 years later. Obo hinkhe taisa ang 3 days ni pore se vlog khai tongphiro ani vlog odek modek, tamo khe o jaga o hospital ni phaimani ani ama bo sori hamya tei phano wngkha ani ri rok sui tongwi hi. Je chumui thangmani, hinkhe naidi norok ani mwkhang nugwi mankha na, bukung simi se kotorma wngwi tong siro, sitrama wngwi tong sukha mwkhang bwswk kohoi wngwi, hinkhe eko tai ani mamui hinkhe ang tabuk eko lai pata rok simi se sai ma tongo, khe bai khe twi kutung ani. Hinkhe tabuk wngkha teisa ani hai hor wngjaokha, hinkhe ang to vlog to regularly khaimaya, odek modek se, hinkhe o jaga o hinkhe ani ama eko busuk rok bai haino kok sai tongo, hinkhe thuma to ani ama ang bai no thukha. A gadulo, nini nana nono prank khai phuru nwng tamo wngwi tongkha sa? Matha kharap khaka ta hino. Nwng ba khe nini nana khorang sikla khorang hai de wng tongo. Ako mane tabuk tam sanai kaijagwi, tabuk bwsa chwrai mane chikon omtwi hai rok hai ta. Horni koita tamwi tong norok nugwi no mankha nai eko mobile o. Hinkhe thwi malaiya, hinkhe tabuk horo jang twi kutung rok haino muthumwi ma nungo. Hinkhe hor kisa no ang thwi maya, eko haikhe no din kariwi ma thango. Hinkhe norok please suridi ani bagwi. Wngkha hinkhe eko haikhe no hor wngkha tei phung ayukha, haikhe mungni eko ang bo din katikha. Hinkhe phung haikhe no ang twi kutung bai kisa brush rok khaio, hinkhe tongna selero hinwi kisa kakisongni khum nainani hinwi phaimani ang tabuk hinkhe. Nwng ilu bai se khagwi se arjago borai. Pa kake, borai mun ba kya? Anchi karai tongma si bole. Ma kus, ma kus. Ha? Borai mun tongma kya? Koita kaki? Nukhe bebak se khangna musung le. Kes, yang te hadi yang to dabo. Mama mas maya. Khum nai ke nang. Nani ko. Lilium. Kaki songni. Hayo khum tam thui tokla kas baksa. Ano khum thui tongkha. Tai abo red color nung ta kaki songni khum. Kaham wng tongkha. Ko yang kan favorite khum. Buar barjak. O khum nani bagwi se ang yang han saka kai ne phi. Moklen simi kaki no samani ang. Kaki khum na barkha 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 hinwi. Naina bagwi ta. Naithokmani o bini khum barna bo lero, bwkhwrwina bo lero. Doi hoya, staying almost 1 month. Nogo se komla kwbangma sori hamya hinwi pari phaimani. Komla khe chai manglak kha ta. Apple rok simi se chai mansinai ang. Eko ani bithi. Oh, tini kwtal pai twi hamani plak. Milton ni 300. Hinkhe tabuk to hor bo wngkha, hinkhe bithi chasinai. Hinkhe mui rok bo kwkha kwkha kwbang se sukha, mui bo hini kaisa bo sose. Hinkhe lubu lubui tongo hinkhe bithi abo kaisa chasinai. Lubmani bithi. Paracetamol. So, tini rang vlog obo sono sinai norok. Tini rang vlog bahai nangjakha, like, share tei subscribe khaidi. Bye bye.